วัสดีครับเทสเสียงนะสวัสดีคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องผมด้วยนะสวัสดีน้องมาจิคุงด้วยนะแล้วก็ทุกคนเลยนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไลฟ์อัปเดตแพทกันด้วยนะครับผมวันนี้เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเนาะโอเค วันนี้นะวันนี้เราเจอกันสวัสดีคุณราชินีโมจิแล้วก็พี่ฟุกในยูเรลิตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนโอเคแป๊บนึงนะผมรู้สึกงงกับตัวเองมากเลยโอเคพอดีวันนี้เปิด แอปในนี้นิดนึงนะอาจจะแบบงงๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะฮะผมก็บอกว่าวันนี้เรามีไลฟ์อัปเดตแพทนะครับเวอร์ชัน 3.6 ของ Genshin Impact ด้วยนะครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานแสนนานมากเลยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับว่าใครยังอยู่ด้วยเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครแพทหน้าของเราเป็นตัวอะไรเนาะคุณแซวสวัสดีครับทุกคนเลยนะฮะเนาะมันได้ยินเสียงใน iPad อยู่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงยังไงรบกวนแจ้งผมนิดนึงด้วยนะครับผมน่าจะใกล้มาเต็มที่แล้วเนาะใช่ไหมโอเคมาแล้วมายังโอเคสวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมทำไมผมได้ยินเสียง โอเคแล้วขออนุญาตนิดนึงตึ๊ดหลังจากที่เจอกันนานนะครับพอดีต้องบอกเลยว่าพอดีผมติดธุระแรงมากเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามีคนมานั่งคุยกับเราด้วยนะครับวันนี้มีน้องปัน XN ด้วยนะครับยังไงก็ใครยังไม่ได้ทานข้าวยังไงก็สามารถมาเจอกันได้เนาะโอเคเอาล่ะนะครับสวัสดีคุณว่าหลักด้วยนะครับผมฟรีทุกคนเลยนะในเรียลตี้วันนี้ผมแบบคอเอียงนิดหนึ่งต้องขออภัยนะครับวันนี้พี่มาทำอะไรครับวันนี้เนาะวันนี้มาไลฟ์เกนชินครับผมวันนี้มาไลฟ์อัปเดตแพทนะฮะวันนี้มีไลฟ์อัปเดตแพทของเกนชินอิมแพคด้วยนะครับผมคิดถึงน้องมาจิจังเลยฮะเราไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะ ถึงมากนะครับผมโอเคคิดว่าน่าจะใกล้ถึงเวลาหรือยังจริงๆวัน1 นาทีแล้วนะเอาจริงๆเดี๋ยวเราลองไปทักปั่นก่อนนะน้องปะมันไม่มาสักที มันจะมาใช่ไหม มาแล้วพี่ของผมมาแล้วพี่ลองรีทวิตสักรอบหนึ่งของผมมาแล้วโชว์หมอไปแล้วน่ะโอเคเห็นงูเลื้อยแล้วตอนนี้โอเคโอเคมาแล้วนะฮะแอบมีโฆษณาใช่มีโฆษณาโอเคเราไม่ได้ดูทวิตนะมีจอเล็กๆให้ดูนิดนึงโอเคไม่พลาดเดี๋ยวเราดูพร้อมกันในนี้นะครับโอเคขอลองเข้าโฆษณาไม่ได้ด้วยโฆษณาไม่ได้โฆษณาเกียร์ทีจบแล้วนะนี่ไงมาถึงก็ละมุดไปกับไซโน่คาเฟ่คาเฟ่นะครับเฮ้ยสวยมากเลยดูแป๊บเดียวเองเดี๋ยวภาพนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรAwesome! Hey everyone, I'm Zach Aguilar and welcome to the Genshin Impact version 3.6 special program. Wow, I didn't expect we'd appear right after the trailer this time. I hope you all enjoyed that. Anyway, we've got a jam-packed program today, and we even have more hosts than usual. So why don't we go around and take a moment to introduce ourselves? Sure thing. Hey everybody, it's so good to see you all again.I'm Kimberly Ann Campbell, the voice of Nahida. I'm so excited to finally be back and share new content with all of you. Oh, well, Hello everyone, my name is Anjali Gunapaneni and I'm the voice of Dory. Thank you for always supporting the business of Lord Sangama Bay with your shiny Mora.And I'm Sean Dury, the voice of Baiju from Boo Boo Pharmacy. Are you experiencing any discomfort? And how many days have the symptoms persisted? Yeah, I'm pretty good, thanks, doctor. But I do have this problem where I am way too obsessed with my cute little chibi. Hello. Aww, me too. Anyway, I am sure a lot of our viewers have already seen our characters pop up in the game by now. True. Yeah, you've all been a part of the traveler's journey at some point or another.
That's มา right. ตัวแรกเลย And คือ we'll แบ be บ seeing พร้อม everyone พร้อมมากเลย again ตรง to นี้ experience some new แล้ว stories ผมขอ together เนี่ย in คือ the ขอให้ upcoming มาคู่กับนาฮิดา version. พอ I can't wait. Yeah, me too. You know, I think we're ready to jump into some upcoming content, like, I don't know, one of our new playable characters in version 3.6. Let me know if I'm saying this แต่ right. คิด I ว่า think his name คิด is ว่าน่าจะมาแยกคู่กัน Baiju. ขอแบบ Baiju? เออ ขอ ใช่เพราะสองตัวนี้แบบ เลยนะ Nice. เออ I'm sure everyone's ก็ waiting to เป็น see ไปได้ which เพราะสอง event ตัวนี้มันก็ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลย So, Ada let's tiyak get mah. to our Ada first pe redemption mo- code, and in the mo- meantime, like everyone will fast food or also be able to something check like out that, some like, detailsไม่ about รู้ the ไม่ version รู้เหมือนกัน 3.6 คู่ event ไซโน่ คือใส่โนก็ เอ้า ดีสิ เอ้า นั่นนี่โอ้นี่ มา โล แล้วครึ่งแรกนี่โล โอ้ยนี่เรา นา มา ฮิดา ก่ นี่โล อนนี่เรามาก่อนแล้วก็นาฮิดาเหรอ ใช่ อุ้ย แล้วก็โค้ดใหม่ แรงมาก โค้ดใหม่มาเลย เราอึ้งแรงมากเลย เราเอาโค้ดก่อน อึ้งแรงมากเก็บโค้ดกันก่อนอ๋อแสดงว่าตู้แรกเฟสแรกนะครับจะเป็นนาฮิดาแล้วก็นี่โลเหรอ กับนี่โล โอ้ยหนูหนู ใช่ ไม่ปลอด ครึ่งหลัง หมอโอ้นี่ไงมาพร้อมกันเลย จานยู จานยู โอ้กันหยด โอเค า โอเค โอเคกันอุ้ย เพราะว่า ก็เวิร์กอยู่นะ ไปจวดคาเวมาเนาะ ไม่ได้ ก็คู่กัน ใช่จะมาคู่กันนี่ก็ไม่แย่ เออไม่แย่ไม่แย่ โค้ดส่งแล้ว อุ้ยแสดงว่าเราต้องรอกันก่อนนะครับเนี่ย ใช่ ผมเนี่ยอาวุธใหม่นะครับเจดฟอร์ อาวุธใหม่ แคตตาไลท์ของพี่ในนะฮะ ทีมหมอปอไป พี่หมอไปนะครับผม ไป เป็นตระกูลเจดเนาะหอกเจดแบบเจดอะไรอย่างนี้นะครับอาวุธมาแล้ว ใช่เป็นสื่อเวทเป็นสื่อเจด สุเวท สื่อเจด When on the road, one should take ample time to pause and appreciate the wondrous scenery along the way. มันตีใกล้ๆเนาะ ใช่ตีใกล้ The doctor will see you now. เท่อย่างวะ อันนี้ก็ตีธรรมดาเนาะ Taking a turn for the แล้วการ better. ติมา อันติ ปึ้งเสร็จปุ๊บสร้างโล เปิดโล กอ่า เออ แล้วก็จะ จบก็มี แล้วก็จะมีใช่ อ๋อมี มันจะแตะไม้ มีโง่ไปตีเรื่อย แตะไม้หนึ่ง Okay, หนึ่ง that หนึ่ง snake was หนึ่ง awesome. ครึ่งครั้ง Also, its design totally popped up เดี๋ย on วเราดู Baiju's แล้วอีก shield. ทีนึงนะ อันนี้จากที่ดูมา Well, ก่อนหนั้าน I'm เนี่ยนะ afraid ครั of บ snakes, but Changsha. So there are some days where Baiju really has his hands full. Yeah, that does sound like something that Hu Tao would do. As fate would have it, Baiju's master and the former director of Wangsheng Funeral Parlor both studied together under the same Okay. master. กลับมาแล้ว But the ครับ two had differing views on the concepts of life and death and ended up going their separate ways. หลังจากที่รอมานาน Their มากนะ differences ใน were สุดก็มาสัก passed ที down to their apprentices, which has led to Baiju คือ and จะ Hu มีอาร์ติ Tao's แฟกต์ใหม่ different อุ้ย views. สปอย In version อ่ะเดี๋ยวดู 3.5, ก่อน travelers โอเค will be able to อ่ะ play ดู through สกิล Baiju's อ่ะ story ดู quest มี to ส hear ตอรี่ some เคว of สของไป Baiju's จูมา inner ด้วยนะครับ thoughts and learn more about his สตอรี่เควส caring มา doctor. ด้วยนะครับ Interesting. I can't wait to check it out. In his search for discovering new treatments and cures, Baiju will ลองดูนะ often choose to test new medicines on อ๋อ himself. As you เก็บ spend ของ time และ with ฮิว Baiju in the field, เก็บของ you ตาม can make use of his ตาม knowledge ด่าน of เก็บผลไม้ herbs อะ and ได้ interact ฮิว with certain harvestable items, น่ารักดิ which โอ้ will หมอ heal จ your ริงๆด้วย current active character. So, since Baiju's a doctor, I think it's ใครเป็น pretty คนเก็บ safe คน to นั้น say จะได้ฮิว that most of his combat abilities are คือเก็บส focused มุน on ไพรใช่ไหม healing, right? ใช่ โอเค That's right. Baiju's treatment in battle is แปลกประหลาด usually ดิ performed in 2 steps. Step 1 is to control a wandering sprite that cruises through the enemies and restores HP to his teammates. อ่ะ Step คือ 2 ปล่อย is ออ to กไป create a แล้ว shield. คือฮิวอ่ะจะ When กลั the บมาหา shield เรา refreshes, ends, or เอ is อปล่อย broken, ไปแล้วจะตี not มอน only ที่อยู่ will โด it ยรอบ provide healing, แล้ว but it กลับ will มาฮิวแล้ว also อีกตอน deal สุดท้าย แล้ว micro ก็อันติ damage to ก็คือ enemies. เอ้ยไม่ใช่ Baiju อันติคือ believes สร้าง that โลแล้วก็ even ปล่อย in a ปล่อยไม้ difficult ออกไป spot, ข้างหน้า as long as ตึ้ the งตึ้ง diagnosis ตึ้ง and ใช่ treatment are done properly, ปล่อยเหมือนสกิล lives E can always be ออกไปเรื่อย แต่ว่าไม่ได้กลับมาฮิวให้เรา Looks like we'll be able to อัน try ติ out some เอ้ย new ส team กิล E มันฮิว compositions with him in mind. อันนี้ปล่อยใส่ ติดไม่ฮิว เป็น Well, ไม่ all เป็น right, I AOE think that's all we have for Baiju. So let's move on to our next playable ก็ลองนึก character. เนาะ I bet many travelers ถ้าเกิดว่าใคร already จะ know แบบ him ว่า well. จะเอา I'm glad you จะ gave เอา me a อันไหน chance. นะครับผม I always think it takes people with อ่ะ similar ตัวต่อไป tastes to sustain a pleasant conversation. คนที่ ดูคาเวนะครับ หลายๆคนกำลังรอคอย ใช่ใช่ใช่ Come at me! Breaking new ground! สวยมากเลย Nice.
Okay. Did you see him make dendro cores explode on command? That'll be useful for me. Yeah, that was crazy. And the toolbox, he has some cool accessories. I am jealous. Oh yeah, I'm loving those animations. Super ใช่ cool. เป็นตัว Okay, สายเลยครับ so since Kaveh has some connections with Dory, I'll introduce him. Kaveh is an architect and has this like keen sense เขาบอกว่า for เขา beauty and เป็น the arts เป็น that he's developed ever since he was a ของ child. Not to brag or ที่นี่ anything, ฮะ but his magnum Sumiru. opus is the Palace of Alcazarzaray, which is crazy coincidence where Dory สวัส lives. ดีครับ And his วันนี้ designs not only provide the required functionality, but also Aduh, greatly Kaveh incorporate sesuai his dengan own artistic taste, making them feel unique and noteworthy. Well, he sounds like a Kenapa saya genius, mangga ya? so he must be pretty successful. Yeah. Hey. Well, he doesn't quite lead the life ofน่าจะ success ชู and ลงมาเฟือง carefree แรงมาก spending นะครับ like you might imagine. นี่ถ้าเกิดว่า It's ใช้กั actually บ kind of ใช้ the กับนิ opposite. โรได้ด้วย He hardly has enough mora to ก็แอบ survive. แอบอยากได้นิโรเนอะรู้สึกแอบอยากได้ขึ้น Okay, มา so แล้ว he's กันนะ broke. ครับเพราะว่า Interesting. มันจะทำให้มาเฟืองของ Why นิ is โรแรง that? ขึ้นด้วย Well, it มันจะทำ kind ให้ of มา comes เฟืองแต down ก to เร็วด้วย Kave's นะ personality. He's a จากที่ very ดู perceptive มา person, นะครับ so he has this sensitive and delicate Dalam side dulu. to his character. He also has a strong sense of empathy and can understand the emotions and thoughts of different people, which may actually be one of his sources of artistic inspiration. For example, when someone is trying to sell something to Kaveh, all they have to do is make up some story about how the proceeds go to helping poor children, and he'll practically hand over his mora. Like all of it. Wow, what a nice but gullible guy. Yeah. And on top of that, he doesn't limit himself with the cost of construction. And take the Palace of Alcazarzaray as an example. Maybe only a real maniac architect like him, who doesn't care about the costs, could ever build something as amazing as that. So you gotta respect him for that. Yeah. But it's probably these kinds of situations that have made him become roommates with I'll Hate Them. But aren't like I'll hate them and Kaveh polar opposites? We see them bicker all the time. About what? Well, Kaveh thinks that I'll hate them lacks feelings for others and always disagrees with his point of view. But like Anjali just said, Kaveh can understand how many people feel, but understanding doesn't always mean agreement. Right. Yeah, I think we're starting to understand Kaveh's character a little better now. So next we can move on to some of his talents. Yeah, for sure. As มา an ดูกันครับ architect, Kaveh can help everyone อ๋ save อ some ช่วยสร้างบ้านเหรอ materials ตัว when ละค creating ร furnishings. ตัวที่สอง And his นะ mapping abilities จากโยมิยะ ใช่ come in อ๋อ handy เขาก็ต้องช่วยสร้างบ้านอยู่แล้วเนาะเพราะ As เขาเป็น a อัน อ๋อ นี้ใช่ไหม สร้างบ้านแล้ว creative คืนวัตถุดิบ designer, คือมาคืน Kaveh ของ must ใช่ always bring tools with him. His toolbox, named Marak, not only provides เขา Kaveh ก็ with เป็น tools, สถาปนิกจ but ริง also ใช่ has สถาปนิกเนอะ many interesting uses. For example, Marak's mapping Serena. ability allows him to scan the battlefield, causing all สกิล E จะ dendro โจมตี cores รอบตัวหนึ่งครั้ง to burst แล้วบังคับให้มะเฟือง In ระเบิด addition ทั to นที that, when Marak completely releases its energy, Ui, it ting converts Kaveh's attack damage to dendro damage and But- increases Kaveh's combat อันติจะ capabilities. ทำให้คาเฟ่ตี And ป you ก don't ติ need to worry about เป็นธาตุ triggering ไม้ all those dendro cores at the same time. น้องเป็นดาบ Kaveh ใหญ่ won't เนาะ be hurt by ลืม them. คิดไปเลย In fact, one of Kaveh's talents แต่ว่า actually ตีเร็วนะ causes him to to recover a set amount of HP when he takes damage from a dendro core. It's always good to have a reliable partner. ปึ้ง like that. Changshang always gives เมื่อกี้ Baiju a อดีต lot ใช่ไหม of help too, you know. ใช่อันติ Exactly. But Marak is pretty remarkable. It can อัน even นี้คือ wield ชา a ร์จตีของ sword เขา for นะครับ ตล Kaveh. กมากเลย That's a pretty awesome เอา toolbox. ดาบวนรอบตัวแล้วก็เดิน Okay, so that should สบายจังเลย just about everything we have for ตลก Kaveh. มากเลย How should I say this? แหมน้องตัวเล็ก I ตัวน้อยขนาด think นี้ his จะให้มาเหวี่ย character งเบื has องข more องคง depth ยังไม่ได้ than we เนาะ expected. Well, he is a distinguished architect from the Nation of Wisdom, so we shouldn't underestimate him. Yeah, and Kaveh will be appearing in the main event for version 3.6, so maybe we give some details about that next. Oh, okay, I got this one. Our main event for version 3.6 is the Oh, Academia กิจกรรม Extravaganza. In addition to แจ the กฟารุ variety ชาน of ฟรีด้วย celebrations, โอ้ยดี the จัง event also serves as a ดี chance เลย for the 6 กำลังไม่มี Darshan's to compete. The extravaganza consists of 2 main parts, the Wisdom อ๋อ Gala ก็ and คือ the ตัวละคร Inter-Darshan Championship. In the Wisdom คือ Gala, มั the น 6 มันครบ Darshans ตาม have คณะ prepared แล้ว 6 เนาะมันเหลืออีกคน corresponding หนึ่งไม่รู้ว่า activities ใคร to show off the เป็นตัว style ละ of คร each ที่น่า respective จะ school. ปรากฏใน As for the ในเวอร์ชัน Inter-Darshan นี้ Championship, นะครับ each of the Darshans will be selecting a single member to represent their school in a Final large Ajar. competition. คาวี Great. Sang. So maybe we can talk about some gameplay that travelers can Yeah. expect to see. It sounds like we'll be getting a แล้วก็ตัว total ละครลับ of หนึ่ง 6 ตัว different ใช่ game ตัวละคร modes หนึ่ง this จะปลด time. ที่ That's a นี่แหละ lot. Yeah. เคยได้ยินอยู่เหมือนกัน Each of the 6 เป็นยังไงครับ Darshans will be คุ้นๆอยู่ compiling their คุ้นๆอยู่ research to provide fun mini games for everyone to enjoy.
For example, Layla's Radawahes Darshan will be setting up an astrolabe used for studying ระบบใหม่ astrology at their booth. When travelers adjust the astrolabe to the appropriate กิจกรรม height เหรอ and กินน่า angle, จะเป็นกิจ the กรรม stars on the ดูดวงดาว astrolabe ดู will ดาว light เนี่ย up and form a pattern. อ๋อ But this time, the pattern is a cute little จัดกลุ่มดาว fungus. จัดกลุ่มดาว Aw, that does look like fun. ฟิลเหมือนกิจกรรม Here's another one. นี่เลยอะ The scholars from Kashara Mona will have a game that displays Này, their có understanding of development. mechanisms and architecture. Travelers will learn how to Anh use ấy- the least possible materials to build a Ồ, road sang that meets bên certain đàn. requirements within a limited space. โอเค Ooh, I'm already getting a lot of ideas for this one. Okay. It seems travelers will have a lot of freedom to try whatever arrangements they can think of to reach those goals. ใช่ Uh-huh. ใช่เหมือนคราวนู้นเลย They're taking แต่ their คราวนี้ goals เป็นทีม pretty ซูมิรุ seriously. They will be holding an archaeological activity where travelers อ๋อ will use specialized equipment to detect อันนี้ป่ะไอ relic หาของ replicas. อันนี้ป่ะ Travelers will have หา to ของ observe ใช่ที่มัน the ตั้ง surrounding ใช่ environment แล้วเครื่องมันก็จะ as นำทางไป research เลย and even eliminate external interference affecting the detectors to find the relic replicas. Oh, well, this is all very nice, but are there any games where we won't have to go running around as much? I'm lazy. Yes, there's something for everyone in these game modes. With this one, you can just relax and stay put while you listen to a story. But as you're listening, you also get to ask the storyteller some questions. If you're able to ask and uncover some key information, then you'll receive some clues to lead you to the truth of the story. Very mysterious. Spontamod, on the other hand, is preparing a small combat experiment to put travelers' combat abilities to the test within a set amount of time. ใช่ Of course, they'll kindly provide a โอ้มีพริ variety ก of ด้านหลังการ์ด potions to help travelers overcome situations in the experiment. Awesome. Very cool. And last but not least is a little bionic experiment set up by Tainari's Amorta Darshan. Travelers will be able to control replicas of various creatures and อ๋อมีหลาย command เก their ม movement according to a อ๋อ specific มีหลาย rhythm. เก มี ม หลายเกม ใช่ And ใช่ that ใช่ should be everything we have กิจ for กรรม the หลัก Wisdom เป็น Gala. กิจกรรมหลัก So แล้วก็ which มีหลายเกม Darshan's events are you all most excited about? Oh, you know, Spontamod, Mile. because Ani le. that's what I'm all Ni about. jack mong. Combat Jack mong and kut. battle and victory. ใช่แจกโมงด้วย Ever. Okay. Confident, die. are we? กิจกรรมหลักประจำเพจ I like the star one. I like stars. It's very cool. Yeah. I'm most excited to listen to a story because I think that's about my speed. จากพอรู้ Oh, I สั่ง get ด้วย that. ได้ And let's บาง not มีคนรู้สั่ง forget กิจ that in ดาวแล้ว addition to เนี่ย the Wisdom Gala, ศูนย์ครับ we ยัง still ไม่มี have เลย the Inter-Darshan Championship. พอดีเลยเอาไป This เล่น is กับ a เพโซ contest of wisdom and courage, Deal, and deal, you deal. won't want to miss seeing which Swadee Darshan ka, is Felik able to ครับผม claim the title of champion. เพลงเข้าใหม่ Very ด้วยนะ cool. Oh, and there is one more thing to mention here. Layla's very own Coming hangout soon. quest Sotoli will be ของนาง arriving เหรอ with version นางมี Sotoli ของตัวเอง 3.6, เหรอ so Hang out, be hang sure out ยัง not to ไม่ miss มี it. Okay, that's all. ยังไม่มีตอนนี้เดี๋ยวจะมาละ Awesome. Excited to check it out. Okay, and เราต้อง our ไปปลุก next น้อง event แน่ๆเลย will also be taking place in Sumeru. แล้วก็ Waynute activity has suddenly been on the rise, กิจกรรม and เสริ the ม academia is กิจกรรมเสริม dispatching พื้น researchers ที่ to ใหม่ยัง respond ไม่ to the มาเหรอ problem. This time, we'll be helping scholars clear the desert of obstructions, Oh, ini assemble kita the mesti, Waynute no? Slayer cannon, and Ay, ini repel kita the kapten wandering siya. Waynute. The Waynute Slayer Cannon, huh? Wow, yeah, that's quite the name. As its name implies, it's very effective against Waynute. Our task will be to clear out any monsters nearby and help with the preparations so the cannon can start attacking. I'm sure our travelers will be able to help handle the situation. Oh ง yeah. งอยู่ We also มัน have เหมือนกิจ one กรรม other ตอนแรก event เลย for อะ travelers to continue improving their combat abilities. Eh. During the challenge, อันนี้ travelers will อันนี้ have อะไร to เนี่ย complete 3 อันนี้มันอันนี้ consecutive ก้อน ไง นะ ก่อนของของ During each พิติก round, เป็น the รูป system ของ will พิติก randomly ใช่ activate one or more น่าจะ of เอาไว้ 4 ตี possible แล้วเราได้ effects บัฟ at set intervals of time. Oh, so I guess it's safe to มัน say จะ that เป็นดันหนึ่ง no ละ two rounds will play the same. I ต่อ guess สู้เยอะ not. ดีเนาะ Yeah. น่าจะแบบว่า If the buff you ใส่ receive happens to ใส่ synergize ลิง with ๆแบบ your ผม team นะครับ composition, ตีนดาว then อันนี้ your เอามา team ขาย will ตัวละคร really ได้ start เล to ย shine. น่า I จะใช่น่า personally จะใช่ มี think ให้ลอง it's ใช้ interesting to have these random elements added to the นี่ challenge. แพทหน้ายายเอ๋ I มาไป feel แล้ว like it'll bring some fun surprises to the gameplay. จะเพิ่งมานะ And these buff effects are all pretty powerful. The travelers should definitely try some different team combinations and อ๋อ see ดัน what synergies they ดัน can อัน come นี้ up เหมือน with. กับเนี่ยเลย And ที่เพิ่ง also, ลงไป the อะ Overflowing Mastery event will be returning Ah, once again oh, with nah. double drops for a limited time to help travelers keep leveling up their characters. คูณส In อง addition นะค to รับ the ท้าย events แพท we've แน่เลย already เนาะ mentioned, there ใช่ will ตอน be ท้ายแพท one more event taking place in an คูณสอง all ส new มุด area. พรสวรรค์ First, I think we should reveal the new area. No, but before we do that, let's take a quick break and give another redemption code. เบรกก่อน Oh, เบรก yeah. ก่อนนะ Sounds good. สองแล้วปะ But one more note, we'll have ใช่ an สองแล้ว article regarding Okay, new โค้ดสอง artifacts โค้ดสอง sets during the เอ๊ะ break, so เฮ้ be ยเดี๋ยว sure นะ not to แอบ miss หัวหนึ่ง that. สวัสดีคุณอิมินากิด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะ นี่ไงแฟกใหม่ แฟกใหม่นะครับแฟกใหม่นะทุกคนมีแฟกใหม่ออกมาเนาะชิ้นแรกเนาะ2ชิ้นก็คือเพิ่มไฮโดดาเมจโบนัส 15% เนาะส่วน4ชิ้นนี่ยาวมากเลยอะหลังจาก normal charge เนาะ attack นะครับชาร์จตีแล้วก็มีสกิล E นะแล้วก็สกิลอันติด้วยนะเป็นเมนเทอร์เบิร์ดนะ1สแต็กเนี่ยมันจะแบบว่าก็คือไอ้1สแต็กของมันจะมีสกิลออกมาทิกกันได้ทุก8วินาทีนะครับ1 2 3คิดโอเคพอมันทิกกันแล้วเนี่ยมันก็จะทับกันเอฟเฟกต์มันจะทับกันได้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วก็มันจะเพิ่ม attack นะครับเพิ่ม attack เนาะ ADK ที่16แล้วก็ 25% อ่านไม่ทัน Welcome back, everyone. แล้วก็มี new area ตัว ด้ เล็ก วย เกิน And ready to show โอ้โซนใหม่ all ใช่ new มีโซนใหม่ area มา being นะครับ added to the game. That's right, and I hope you're all as สวัสดีจ้า excited as we are. This area is located deep in the เรียกใหม่ desert, in the northwest of เป็ the นพื้น desert of ที่สุดท้าย Hadramawt. นะครับของ According to รู้แล้ว legends, นะ it was one ที่ of ตรง the นี้นะ main rifts that monsters were emerging from during the Conria disaster 500 years ago, อุ๊ย and the site of a แปลกๆ battlefield ไง where ไม่รู้อะ gods suppressed อุ๊ยนี่คือ the ทาง power ล of งไปไหน กระบะตก อ่ะ Although it was เฮ้ยมี originally ประตูมิติ desert, the ecological system Lồng hasไปข้างล่าง completely ชัวร์เลย changed due to the power of the abyss, and ลงไป it ข้าง has ล่างอีกแล้ว become a large, uninhabited area of น่าสนใจ swamps มา and กเลยอะดูดิ wastelands. อุ๊ย So, Oh, you're patternใหม่ saying that we คือมันไม่ might ใช่ be พื้น able ที่ to ปกติ uncover some buried secrets พื้นที่ about เนี่ย Conria there? On New second thought, area บอกว่าพื้นที่ this นี้เป็นพื้ sounds นที่ like ที่ it แบบ might be dangerous. แผ่นเนี้ยมันจะทำให้เราแบบรู้อะไรบางอย่างเกี่ยว Luckily, กับโล we ก have เยอะ some มากนะ little helpers to เรา assist us in เรา our ปล่อย search. ไว้แค่นี้พอ There will be a pari named Surge เราแปลงร่างได้ waiting ด้วย for us that will lend usน่ารัก its จังเลย abilities, allowing คืออะไร travelers อ่ะ to freely fly across อันนี้ parts เป็น of กิจ the กรรมหรือ area ให้เรา and access some เล่นตอนอยู่ข้างในนั้น เป็น น่ะ ในพื้น possible ที่นะ equipment. นิวแอเรียนี่ Wait, เออ we'll be able to fly around คือ now? ไงคือมันไกลมากแบบฟีลแบบบิน Yeah, ไม่ได้ this เหร will อ be เลย your chance to ทำไมต้องเป็น fulfill แบ your บนี้ด้วย dreams. Yes! ต้องเหมือนจะต้องใช้น้องตัวเนี้ย ในการ There will be a เออ small โอ้ย event ไม่ for ใช่เป็นกิจ travelers กรรม to help อ๋อเป็นกิจกรรม กิจกรรมโอเค We will guide เราคิด Surge ว่าเรา to จะแบบ drive away แปลงร่าง enemies, ตลอดเวลา conduct speed training, แล้วเหมือนจะได้น้องมารอข้างๆด้วยนะ so be sure to check it ให้น้อง out. ตีด้วย Travelers may ประหลา also ดดีอ่ะ encounter แล้วมี new บอสใหม่ enemies นะ during บอส their ใหม่ journey บอ in สใหม่ version 3.6, นะ the เป็นบอส Iniquitous ที่ Baptist. เป็ Its น abilities หัวหน้าของ include using อภิชาลา multiple ตัวเลย elements มี in หลายธาตุ battle มาก and นะครับ creating shields ผสม with กันน้ำแข็ง corresponding ไฟ elements ไฟ to ฟ้า reduce แบบ damage. มัน It แบบ โดนปฏิ definitely looks กรรม like it'll be a ทำปฏิกิริยาธาตุ That's แค่ not ลูกน้อง all. มันก็ We แย่แล้ว have เนาะเรา two จะละลายโลก more มันยังไง interesting กัน enemies แล้วก็ that มี travelers ตัว will ของไอ encounter. ตัวฮิลิชู Animo ใหม่ and มา บอสใหม่ ฮิลิชูลมบินได้นะ Hilichurl rogues. โอ้ย บินได้ด้วย These เท่จัง Hilichurls เออ wandering มี across ฮิลิชูลม Tibet แล้วก็ and หิว do น้ not ำ belong บิน to ได้ any บินได้ particular Hilichurl tribe. Sometimes they assist other Hilichurls or tribes เท่ in จัง their เลย ฮิ อะ ลิ field. ชูเธอขอร้อง And they ล also งมาใน have บิน a กูจะ unique ยิงยังไงเนี่ย combat บินไปบิน style. มาเนี่ย Even though it seems Wow. this ผม place ไม่ is ดี full อย่า of ไปยะ เอ dangers, อยากเลยเนี่ย that ถ้า still ร่วม won't ได้ก็ stop ดี the นะร่วมไม่ได้ travelers แย่ from เลย bringing new hope to the region. ก็มันจะร่วมไม่ได้ Some clues related to Conria are also waiting to be uncovered ตัว here, ใหญ่ร่วม so ใหญ่ it's กว่าฮิลิชูปกติ definitely worth เนาะ exploring. เหมือนตัวไม่ใหญ่กว่าป And กติ last นะ but not เออ least, เออ ไม่เหมือนฮิลิชูที่เรารู้จักเลย ไม่เหมือนฮิลิชูเลยอะโลกมันแปลกๆมีบอสใหม่ โอ้ สองตัวแล้วก็ บอสใหม่สอง Verger was once an emerald green Oh, dragon that oh. ruled Sumeru, อะไรวะ but ตัว its อะไรเนี่ย power later changed to that of yellow คน sand. ลุก โอ้ย มุดอีกแล้วเหรอ ขอร้อง มุดได้ด้วย มุดอีกแล้ว Illness. Travelers will be เหมือนจะมุด making แป๊บ their เดียวนะ way to the Dendro Dragon's Okay. habitat to face it in battle. เหมือนแค่ดำได้เฉย อ๋อเหรอโอ้ยมัน The แบบ battle will เหมื be อนเป็น split สัตว์ into ต่างโล three กไงไม่รู้อะ phases. แปลก An interesting part to มันลื่ take น note of is that in theลื่นๆ second ไม่รู้ phase of the fight, เฮ้ยอะไรอ่ะ travelers will need to protect the Dendro Dragon from monsters in order to prevent the dragon's illness ตัว from อะไร ต้องทำลายปะ others. เหมือนจะฆ่ามันสุดท้ายต้องทำลายอันนี้หรืออะไรสักอย่าง Yes, ฟิวนั้นแน่เลยอะ and in the third อ๋อ ลูกมัน phase, จะฮิวให้ the เงี้ย Dendro Dragon will แล้วต้อง unleash รีบตีลูกมัน extremely powerful attacks, so travelers will Ui, need to beอะไรอะ careful to avoid those. คือมันต้องเป็นบอสแบบ เนื้อ At เรื่อง this แน่เลย point, you don't know what No. the Dendro Dragon Nah. has been through. บอสไล่ดาบๆอะนะ เออเรา Caused it to แต่ละ change สัปดาห์แหละ into ตี its ได้แต่ว่ามัน current ต้องอยู่ใน twisted เนื้อเรื่อง form. เพื่อตีแล้วก็แบบเปิด Perhaps we'll อะไร get บาง some อย่าง more วิเหมือน answers สปอยเนื้ after อเรื่อง we เลย faced it in battle. เขาเอามาสปอยแบบนี้วะ The dragon อ๋อ has a โอเคเข้าใจแล้ว connection คือมี with สองร่าง Sumeru's history and มี gods. สองร่าง Going into its lair and determining ร่าง what's ที่แบบติด causing its current คำสาป condition is an important เวอร์ task กับหายดี and แล้ว will be helpful to the เวอร์มากขอร้องอย่า entire บอก nation ต่ of อ Sumeru. ก็ So, มุด if you ได้ want ด้วย to learn คุ more ณจะ about ตี the ยังไง Dendro เนี่ย Dragon, then be sure to check out Chapter 2 of Nahita's อ๋อ story. ในเรื่องของนายดาบพาร์ทสอง
I think there'll be a lot of interesting things for travelers to learn in this one, so be sure to look forward to it. Absolutely. And that's about all we have for new content in the upcoming version. But before we wrap things up, we have an announcement regarding Genshin Impact's music.
The second album for the Sumeru region, titled "The Unfathomable Sand Dunes," will also be releasing soon. Oh, nice! Nice. I love the Sumeru region music. I do too. This album is comprised of 3 discs, compiling all the original music that the Hoyo Mix team created for the Sumeru region, spanning versions 3.1 to 3.6. Okay, this is super cool. I'm super excited. Yeah. Be sure and pick that up. I'm hyped. Right, so let's watch a trailer of the new OST and give our final redemption code of the day. โอเคเพลงอัลบั้มใหม่นะครับนะก็น่าจะลงใน YouTube ก่อนเนอะอ่ะอีกโค้ดหนึ่งนะครับ ใช่โคตรใหม่ โอ้ยทำไมคาเวมาตู้หลังวะ โอ้ยรออีกนานมากเลยอะนับวันนับ อย่างน้อยก็มาพร้อม จริง ไปอยู่แล้วนะพี่ มันแต่มันไม่ได้บอกตู้ แล้ว มันไม่ได้บอกตู้4 ดาวเนาะเราไม่รู้ว่า4 ดาวมีตัวอะไรบ้างหมายถึงว่า4 ดาวทั่วไปที่ไม่ใช่คาเวียที่มาพร้อมกันไม่ได้บอกนะตู้แรกเป็นนาฮิดะใช่ไหมนาฮิดะกับนิโรเนาะน่าสนใจนะว่าใครจะกดอะไรเนาะตาละผมต้องกดนาฮิดะถ้าจะกดนาฮิดะก่อนเพราะว่าจะเอามาแปะไม้นาฮิดะน่าจะเวิร์กกว่าผมต้องกดเพราะว่ามันเป็น OE กว่าเนาะผมรอไม่ได้ So it seems like there's gonna be a ถ้าผมรอแล้วผมจะพลาดนาฮิดะ I know, right? ยังไม่ได้สกิลของ You know what? ยังไม่รู้ดาเมจไปจูไง More time with Nahida in her new story quest chapter, and confronting the new Dendro dragon. Yeah, that's gonna be crazy. I'm super happy to have gotten to come on this special program today. It was my first time. This is so cool. And also that trailer was so โอ cool. เคก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณ I นี้ think it's really cool that people will get to discover more ตัวละครใหม่ about 2 ตัว Baiju พื้น and ที่ that ใหม่ there's more to 1 ที่แล้วก็ him กิจกรรม than เยอะ just เลย the นะครับ man who works at the Boo Boo ต้อง Pharmacy. ลองดูนะว่าจะยังไง True that. I'm looking forward to the new area, new playables, and of course the academia extravaganza. Looks super ใช่มันคงระเบิดมันมากเลย But yeah, this is แต่ปกติ the end นี่รู of มั the นต้อง special มันระเบิด program. เร็วอยู่ It's แล้วไม่ been ใช่เหร so อ great hanging with you guys. ใช่ไหม Yeah. ใช่ระเบิดเร็วแล้ว Thank you for having me มันบัฟ again. ดาเมจมาเปลืองไปละ This is ไม่ the รู้ end. ไม่แน่ใจทำไม I'll see you guys all in game. Bye. โอเคน่าสนใจมากโอเคขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงนะครับหมอใครอยากกดตัวอะไรก็สะสมไว้ละกันอย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะครับใครอยู่ใน Discord ก็ไปรับได้นะครับอยู่ในห้องโค้ดด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณน้องปันด้วยที่เข้ามาคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งถัดไปสวัสดีขอบคุณมากครับน้องปันสวัสดีครับขอบคุณครับหายไปแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไรโอเคขอบคุณครับ